Tamo sam se rodila, gdje sam pila vino iz demižane, kavu pečenu u bruštolinu, ribu friganu na maslinom ulju ili pečenu na gradele posute sa morskom solju. Smokava, rogača, maruna, mendola, bilo je dosta, nešpula, oskoruša, moglo je biti više. S njima nismo mogli poslužiti ni gosto. Inkolani lancuni, intimele i šugamani sušili su se na tiramulu, oprani u maštelu sa puno lišijače dobrim rukama moje matere. Moja komorica bila je mala, ali čista. Ta violi na kantonalu i škabelinu izdavale su svoju bjelinu. Moja kala bila je tisna, ali puna prolaznika, mlikarica, škovacina i furešta, maranguna i špaca kamina. S poniste promatrala sam šinjorine i lipu dicu i starce na bagulinu. Kupala sam se u moru, uživala u salbunu. Skakala sam u leta, nekada na noge, nekada na glavu. Opaljena u sunca, tražila sam bavu. Prevečer sam sjedila na šentadi, uživala u dželatu ili na rivi iz malih čikarica pila crnu klavu. Nekoliko džirova po pjaci ili šetnja po kontradi, za mene bili su to veoma radosni dani. Danas to su samo sjećanja, ali nekad bila je stvarnost, pa ne znam koliko danas bilo mi teško, znam, imala sam zdravu mladost.